Caan ṭha kan petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Damnak a kan pek, nunnak a kan pek ruangah amah kan thangṭhat khawh a si caah Pathian sinah kan lung chungin lawmhnak chim cio hna u sih. Lunglawmhnak chim in van thawk ta ka duh ko. Keimah hi nan sin ka phak khawhnak hi ka tuak tikah hin ka theih zial pah ko. Zei ruang dah ti si ahcun kan senior hi ka senior ṭuanmi Ku Daniel pa hi Laitlang Hakha Bible siang ka kai lio ah hin kum khatnak in kum linak tiang ca a ka chimtu si. Cun kum linak ka vai a donghnak ding i thesis kan ṭial zongah hin amah sinah hin ka rak ṭialmi si i siang kai ka duhnak le sianginn lei ka lungthin ah biatak te umnak hi amah thawng hin a si. Anih hi siang kan kai lio ah khan lam hmuhsak a ṭhawng, lam hmuhsak a thiam, thazaang pek a thiam i amah hi a tampi nih siangngakchia siangngakchia nih kan uar. Amah thawng hin siangkai hi kan rak duh cio i atu hi atu zongah amah hmaika hin ka van dir ṭhan tikah hin khi a van ka tatmi si lai ti kha ka zumh cia rengreng. Hika kan sin te rak phan ve tuah seh. Khi hlan lio pi thla ka rak campi mi hna le vai fimnak ka rak cawnpiak mi hna hi kan sin te zong phan ve tuah seh ti kha a lung ah ummi a si lai. Cu zong cu Khrihfa upa le hruaitu tampi nih nan van cohlan i cuti cun nan sin te ka phaknak si caah hin amah cung hrimhrim ah siseh, hika Khrihfa upa le ṭuanvo a ngeitu vialte nan cungah kaa lawm tuk ti kha lunglawmhnak von chim tak hmasat ka duhmi a si. Cun hika hin ku Mary nu hi kan i tong leklek kan nih pahnih hi kan i ton khawh tuk ding han fai a ti ti awk hi kan ṭha lo. An pa nih a lung kan hrinh lo hi a van ṭha. Zei ruang ah ti si ahcun meeting kip ah kan i tong. Tukum zong hi Philadelphia Chin Baptist Church pastor ka rak ṭuannak ah khan kal ding a si. Cawnpiaknak ah kal ding a si i cun Emmanuel Chin Baptist Church Columbus ah tu hi kaa ṭhial cang i cuka zong cu a ra ṭhan ding si tu hi. Du zong du lo zong vui hnih thum cu ton dawh kan si rih i kha bantukin pakhat le pakhat kan i tlaihchannak te zong in nan sin ka rak phak khawhmi hruaitu hna bai dawtnak thawng in nan sin ka phak khawhmi si ca khan ti kaa lawm tuk ti te kha lunglawmhnak van langhter tak van chim tak ka duhmi a si. Pathian rianṭuan khawhnak hnga ding ca hin hmuhmang lopi khin kan rak um ko. Vai fiang te chim ko ahcun ti Bible siang kan rak kai lai ah hin Pathian zong cu kan rak fiang tuk lo. Sunday school tha tin kan rak kai, Sunday school sia siamah te kan rak ṭuan ko nak khan Pathian dawtnak hi thuk ngai te Bible sianginn ka phak hlan tiang hi thuk ngai tein lungsi ngai hin ka fiang manh lo. Sihmanhsehlaw Bible siang ka van phak hnu khan nikhat hnu nikhat ka fiang chin a hnu ah khan cun ya Bible siang rak kai hlah ning la kai hoi hna hi ka lo ko hnga lo ma ti khin Pathian dawtnak ka fiang ten ka thei kho hnga ma ti khi a hnu ah cun ka van fiang chin lengmang i zei ruangah kan ti sia cun Bible siang kan rak kai tikah khan kan siate nih an kan cawnpiakmi Pathian bia kha pakhat hnu pakhat tin ka lungthin ah khan a caam thluahmah tikah Bible siang kai loin rak um ding kha ka dih lei kap ah khan cun ka ṭih cang. Ka thok ka khan cun ka bok sawsawh ve men ni si ko. Zei ruangah ti si ahcun vai khi pastor timi kha a ṭih zong kan rak ṭih pah ma cun pastor timi hi khi kan rak tuak khawhmi kha rak rak tal lem lo. Zei dangdang kan ṭuan te lai ti bantuk khin ruahmi a si. Sihmanhsehlaw kan nih pawl Bible khi tanghra kan awn ka hrawng hrang kha zei si ti sen tek tu kai ding zong um lo. Siang vialte in khal dih te khan mah te khan Bible siang kan i bong dih kon. Sinah a ṭhat ve nak cu kha Bible siang kan phak hnu khan Pathian dawtnak chung kan lu lengmang kan lu lengmang tikah khan khi atu ah cun a rianṭuantu zongah ka van um ve cang tikah khin ti kaa lawm taktak kaa nuam taktak khi si. Ka duh chin lengmang cang. Pathian bia rel ding tete zong ka hmuh tikah khin ka duh chin lengmang i ka lung ah hin hi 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 pei Bawipa nih a rak ka duh piakmi si ti hi a caan a rauh deuh hin ka fiang deuh i ka caah a thlum deuhdeuh kaa nuam deuhdeuh ti te kha nan sin zongah Pathian rian chung i ka luhnak te kha van langhter ta ka duhmi si. Cu vialte hna cu a rak kan sersiamtu pawl vai a rak kan cawnpiaktu a hlei tein vai a hmasa bik te ah Pathian bia a kan cawnpiaktu ka u Daniel pa hi aa telmi si tikah khan ti a sin zongah nan zapi hmai ah kaa lawm tuk ti kha lunglawmhnak chim lo in kum kho lo kaa lawm tuk ti kha ka van nolh ṭhan lengmang nak a si. Cun nan sin ka phak ah hin tu hi vai ka kir ṭhan tikah hin tuah ding tam kan Khrihfabu zei dah ka tuah lai timi tam. tuk nan sin ah ka rak cawng he nan sin ah chim duhmi cu ka chim phot ve nain ka ku Daniel pa te mah cucun hika Mary nu te an ummi biatak te an rak in cawnpiaknak hna khan zei ngai pi ka chim kho lai ti ka theih cia ko. An chim cia mi kan nolh lai ti zong ka theih ko. Sihmanhsehlaw nan sinin ṭinpi dingmi kaa miakmi hi vai kaa nuam taktak khi si. Zeiruang ah ti si ahcun aw hi pawl hin pei ṭhan kan hau hi timi vialte khi ka hmuh ṭhan tikah hla nan sakmi te hna, nan choir te hna, sound engineer, sound hi mai a kan tuahpiaktu, mah cun Khrihfabu chung i caan nan hman ning te hna kha ka ngai tuk. Ka ngaihmi cu Khrihfabu pi cal ah caan saupi rak ummi ka si tikah ti ka ngai taktak khi si. Nan sinin kha feeling pawl kha kha i ṭhawnnak pawl ka hmuh ṭhan. I America ah hin a tampi ah amah kal in a kalmi Khrihfabu caan tampi ve cu mu. Mah bantuk i caan hmannak ah ṭha taktak i khi a kalmi Khrihfabu quality ṭha taktak i kalmi Khrihfabu nan simi hi nan sinin cawn ding tampi i tlunpi ding um tikah hin vai kaa lawm taktak khi si ti kha langhter tak zong ka duhmi a si. I nizan nuam taktak in caan kan hman san zan zong a si nihin ah thawngṭha chim zong nan vun ka pek ṭhan tik hin kaa lawm tuk i tuni thawngṭha bia thazaang lak ṭi ding ka duhmi hi Matthai thawngṭha dal 13 caang lin caang riatnak kha ka van rel dingmi cu a si. Matthai thawngṭha dal 13 caang lin caang riatnak tiang. Thlaici vorhtu bianabia a si. Aa thawh i thlaici vorh ah mipa pakhat cu aa chok. Lo chung i a thlaici cu a vorh tikah a cheu cu lamhril ah an tla i cu hna cu vate nih an char hna. Cun a cheu cu vawlei tlawmte lawng a umnak lungtamnak hmun ah an tla. Vawlei kha a chah lo caah thlaici cu a keu zau. Ni a hung chuak i thlaikheu hme tete cu a hun emh hna tikah an hram kha a thuh lo caah an car zau. Cun thlaici a cheu cu hling lakah an tla. Hling nih cun a zual hna i an ṭhang kho lo. Sihmanhsehlaw thlaici cheu cu vawlei ṭhatnak ah an tla i a let 100, a let 60, a let 30 in an vui, tiah a ti. Cun Jesuh nih cun hna nan ngeih ahcun thei ko u, tiah a ti hna. A van bawmtu dingah van rel chap rih ka duh rihmi cu Matthai thawngṭha dal 13 ṭhiamṭhiam caang 18nak in ka van rel ta rih lai. Caang 18nak. Cucaah hi bianabia sullam hi ngai tuah u. Lamhril i a tlami thlaici cu vancung pennak kong kha a theih cu a theih i a sullam a hngal ṭung lomi kha an si. An chung i thuhmi tuhmi thlaici cu miṭhalopa nih khan a chuah dih. Lungtamnak hmun i a tlami thlaici cu vancung pennak kha a theih cangka in lungtho ngaiin a cohlanmi kha an si. Sihmanhsehlaw an chungah hram a thlak lo caah saupi a rau lo. Cu kong i harnak le hremnak an hun ton tikah an ngol zau. Hling lak i a tlami thlaici cu vancung pennak kong kha a theih cu a theih i sihmanhsehlaw hi vawleicung khuasak tintuknak kong i lungretheihnak le chawlava duhnak nih cu bia cu a thah i thlaici thei a tlai kho lomi hna kha an si. Cun vawlei ṭhatnak hmun i a tlami thlaici cu vancung pennak kong kha a theih i a sullam zong a hngalmi kha an si. Thei kha an tlai i a cheu cu a let 100, a let 60 in a let 30 in an kauh, tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zapi ca thluachuahnak kan pekpiak ko seh. A biatlangpi tar ding i ka duhmi cu thei a tlaimi zumtu timi kha thazaang lakṭi ding ka duhmi cu a si. Thei a tlaimi zumtu. Jesuh Khrih hi thawngṭha a rak chim lio le a rak cawnpiak hna lio ah hin anih rian a ṭuannak hmun hi lo a thlomi le tuu a khalmi le cun nga a tlaimi lakah rian a ṭuan vemi a si tikah thawngṭha a chim tik le cawnpiaknak a ngeih tikah khan cu lo he aa pehtlaimi, ngatlaihnak he aa pehtlaimi, mah cun tuconghnak he aa pehtlaimi tete nitin an tonmi tete khan tahchunnak lak khan a rak cawnpiak tawn hna. Atu i ka relmi zong cu cucu cu a si. Lo thlawhnak kong he a cawnpiak hna tikah an fiang kho tuk. Zeiruangah ti si ahcun an ṭuan pengmi an hmuh pengmi bak lak in cawnpiak si tikah khan a fiang taktak i an rak fiang tuk i an ca zongah theih fawi te a rak si. Kan van a ṭhat ve nak cu kannih Laimi hi lothlo phun kan si ve, ngatlai phun zong cu kan si ve. Cun saṭil lei a zuami zong cu kan si ve tikah Jesuh Khrih nih cawnpiaknak a kan ngeihmi tete hi kan ca theih an rak fawi ngai ve. Theih awk ṭha tete le theih fawi tete kha an rak si ve nak te langhter tak ka duhmi a si. Zapi America chuakmi kan fale hi thlaici kong hi hal hna usih law zei thlaici thlaici kha cawk va caw law ka khan va tu tuah ti hna usih la thlaici cawk in thlaici tu zong cu an thiam hnga dik maw? A ruang cu a hmuh zong an hmu bal set lai lo mu. Langtal ka hei duhmi cu si ti si ahcun Bible i Jesuh Khrih nih a rak hmanmi hna hi Laimi kan sining he a rak vai a rak i khah ca hin vai Bible kan rel tikah hin tampi hrilhfiah hau lo in ti tampi hrilhfiah le cun vai tampi chim tuk hau lo te khin kan fianmi tampi ummi hi mah hihi kan rak miak ngainak a si ti hi langhter ka duhmi a si. Jesuh Khrih nih thlaici volhtu bianabia in cawnpiaknak a rak ngeih tik hna hin kanmah zumtu sining phun lin a langhter. Phun lin a langhter i mah cucu amah nih cun ṭhen lo nain keimah nih ka ṭhen ning ahcun level 1, 2, 3, 4 in ka ṭhen. Zei ruang ti cun khat i ṭhen tikah khan a vong fiang kho caah khan ti. A pakhatnak level 1 kan timi hna cu thlaici volhtu pa nih i thlaici a vorhmi lamkam a tlami kha si. Lamkam ah a tla i nih cu va nih a char i a dih colh bak. A dih colh bak. Makhakha hrilhfiahnak a van ngaih tik zongah fianternak a ngaih tik zongah khan lam thlang te lam pawng te lam cung i a tlami thlaici cu Pathian bia a theihmi kha ti Pathian pennak thawngṭha a theihmi kha anih cu a theih i orhlei hna in a theih i kehlei hna an chuak bak. Level 1 mu. Cu bantuk zong cu zumtu hin kan um ve hnga maw ti ka ruah tawn. Vai orhlei in kehlei chuah colh timi ngaingai cu a va si lai lo nain kan pumh dih bakin thawngṭha le Pathian bia kan theihmi bak kha kan chuah bak in kan philh colh ve bak. Mu kha bantuk kha level 1 vai kan um sual hnga maw timi kha van langhter tak le van fianter ka duhmi a si. Level 1 cu van chuah bak a si i ah siapa kan kut khin kan tlaih pah tawn cu tuni na thawng ṭha chim cu ṭha tuk zei zei zawn te ah dah thazaang naa lak te van ti si ahcun vai zei zawn te set ti an chim kho ve lo i ti a zapi in ti an kin ti a ṭha ngai ve ko. Mah kha level 1 um na si dawh kan si. Cucaah cun thawngṭha bia kan ngaih tikah hin vai a biapi taktakmi le sawm kan duhmi hna cu zeidah kaa ṭinpi lai timi lungthin in kha ong buin ngai u ti kha sawm kan duhmi hna si. Zei ruangah ti si ahcun hika kan rak ra i Bawipa thangṭhatnak hmun ah kan ra i kan ṭin tikah ṭinpimi ngei lo i a ṭha taktak ti hi dih a si thiam bak lomi khi si. Kaa nunpi ve dingah, ka nun lam hruaitu dingah, ka chungkhar lam hruaitu dingah timi ṭinpi dingmi bak khan innka lungthin innka ong buin nan ngaih kan ngaih a si si ahcun cu nih cun kan nun thawngṭha bia nih a ser hrimhrim lai ti kha van sawm kan duhmi hna a si. Level 1 hi cu a si thiam bak lo i kei nih ka auhmi hna cu mah hihi cu a piang thar lomi a hrin thar lomi ka hei chiah ko hna. A pahnihnak level 2 pawl cu zeidah kan si an si ti si ahcun vawlei a tlawmnak lung a tamnak ah a tlami thlaici kha si. Vawlei a tlawmnak lung a tamnak ah a tlami si tikah anih cu khi a kho colh bak kho cu. A kho colh ko nain khan ni nih a van emh bak ah khan a ca le a thi ve hui. Mah cu zei bantuk dah a si timi kha fianternak a van ngeihmi ahcun thawngṭha bia a theihmi kha chikkhat te cu a lung ah khan a um nain tlawmpal ah khan a lung in a tlau ṭhan mu. Ni hnih thum aa ok kan ti ko lai cu zarkhat hnih te khi aa ok. Laitlang i Pastor Zion Baptist Church ah khin Hakha ah khin pa bai tlawmpal te rian ka rak bawm ve hna i cuka lio ah cun camping tuah khi kan rak hmang tuk i summer ah khin zu a drink ding deuhmi hna khi mah cun pakhat hi kum chial te a rak chuak ve. Kum chial te kan i tong, kan i tong i ziah zeitin dah si kan ti han ah kei cu ah thla hnih thum lawng a ka ngu eh ti rak pok ṭhan lo ko. Thla hnih thum lawng a ka ngu eh ti rak pok ṭhan lo. Sinain camping crusade i a chimtu ta siapa nakin a thiam deuh cang. An chim hi a za dih. Mah cu ti lai mah cu amah man nih kan cawnpiak seh te kan piang thar dih lai. Cu dirhmun bak cu si cang. Sinain anih kha a lung ah khan ti a theihmi kha thlakhat hnih lawng bak kha a rak nguh ve cu. A rak nguh ve thlakhat hnih lawng. Kha bantuk kha kan rak um i nannih zong nan si sual lai ti hi vai ka phang pah a si cu nan si lai lo nain ti kan van theihmi thawngṭha bia hi lung kan lung chungah caam lem loin tlawmpal ah khan khi kan nun sertu taktak si lo khin ti kan nun lam hmuhsak taktu taktak si lo khin chikkhat ah khan thlakhat hrawnghrang ah khan kan philh men ko i a tlaumi a um ve. Cucu level 2 pawl an si tiah van langhter le van chim ka duhmi a si. Level 3 a pathumnak cu thlaici kha anih cu hling lakah a tla. Hling lakah a tla i hling lak a tlami thlaici cu belh kan sam piak lomi hna belh kan thlawh piak lomi hna cu kan cinmi pawl cu ei awk an tlak lo khi mu. Hling lakah tlami si tikah hling nih khan a ṭemṭawn i a ṭhang kho lo. A ṭhang kho lo i thei a tlai kho lo. Mah khakha a si. Fianternak a van tuahmi ah khan zeitin a si ti si ahcun hi vawlei harsatnak le khuasak tintuknak ti bak ko hi cu. Vawlei cung chawva ti bak ko. Kha chawva nih khan an lungthin kha hmunhma a lak tikah ti thawngṭha bia an theihmi kha cu chawva duhnak kan ti lai chawva kawlnak kan timi nih khan an nunnak kha hmunhma a lak tikah cu an theihmi thawngṭha bia cu a chung te cun aw pumh lo cu si kho lo thlacam lo cu si kho lo ti te khin um ve ko nain a nun ah thei a rak tlai kho lomi khi an si. Vei a fawinak kan chim si ahcun hling nih ngel lakin a tlaihmi mu a ngel cang a ngelmi dirhmun ah khin an phan. Cucu level 3 a ummi cu a si. Caan tampi cu kanmah zong hi kan si ve. America ummi hna hi vawlei khuasak tintuknak kong kan ruah tuk tikah ti kan theihmi thawngṭha bia kan nun i lam hmuhsaktu lam hruaitu si ding a rak har bak. Kan i manh lo kan i manh lo kan ti i zingka i pum pawcawmnak caah cun zingka pali panga zong kan tho kho ko nain ti. Makha nih khan kan rak ruah tuk ve mi a rak si tikah kan lungthin vialte kha hmunhma a rak lak dih ko cu. Rak lak dih. Kan theihmi thawngṭha bia kha khanih khan hmunhma a lak kan dih tikah cun a si khi a si kho ti lo. Tuni ah thazaang lak ṭi ding i sawm kan duhmi hna cu Bawipa dawtnak thawngṭha bia Bawipa dawtnak he tlawmpal har a kan hlat deuh deuh tertu thil hna pawl hi cu tuni ah hin a thar in ruah ṭhan kan hau ko rua. America kan phak hnu ah hin ruah ṭhan kan hau ko rua ti chim ka duh. Kan duh tukmi a ṭha tuk kan ṭan hnawh tukmi kan inn hna pawl hi a hlan ah midang inn rak si ko cu si lo maw? Atu ah nangmah inn si zeitik ah dik midang inn si ṭhan te ko lai cu. An hmun lo cu. An hmun bak lo. Vawlei cung hi a hmunmi hi zungzal nunnak lawnglawng hi dawh a si cu. A dang pawl hi cu chikkhat lawng bak hi an si. Chikkhat lawng bak hi an si. Cucaah cun zungzal a hmunmi kha maw biapi deuh ah kan chiah lai. Chikkhat caan i kan ca i nomnak a kan phawltu vawlei chawva kawl hau lo ka ti duhnak si lo e kan herhmi lawng te si. Sihmanhsehleh Pathian dawtnak le thawngṭha bia kan nun i kan theih khawhnak hnga ding caah dawntu bantuk hmunhma cu nih a lak tuk a si si ahcun a si ti lo kha kha cu a si ti lo. Kannih zumtu hna kan nunnak ahcun cucu cu kan i kalpimi kan zumhning he aa tlakmi nunning a si lo ti kha langhter ka duhmi a si. Kha level pathum tiang ummi zumtu kan si si ahcun an pathum ning tein level 3 a simi hling lak i a tlami kha cu khi a ok cu kan ok lua la ko lai mu. Sihmanhsehlaw level 1 2 i ummi zumtu pawl cu kan tlau tuan cang te lai. Kan tlau cuan tang te lai. Nangmah tein keimah tein nangmah na siah na chungkhar siah van tah ve ko hmanh mu khan nih khan fiannak an pek ko lai. E kei hi ka chungkhar le hika han kan um kan tlau tuan cang lai ti zong nan theih ko hnga. Tlau tuan ding si cun tlau lo nak ding ca tu hau thazaang chuah hau ko cang cu. I sersiam ṭhan hau ko cang cu. Bawipa nih fiannak kan pe cio ko seh. I a dot linak level 4 te hi biatak te tuzan lei chim ka duhmi cu a si. Lung lakah si ti loin hling lakah si ti loin lei vawlei lam pawng ah si ti loin anih cu vawlei a ṭhatnak i a tlami si. Vawlei ṭhatnak ah a tlami a si tikah cun a let 30, a let 60, a let 100 bakin thei an tlai. A kauh. Mu an tuhmi thlaici bak kha let 30, let 60, let 100 bakin a kauh timi kha hmuh khawhmi a si. Hi hi zong hin hi level 4 hmanh ah hin grade timi tete ti pathum bak um rih. A pakhatnak cu a let 30 i a kalhmi, a pahnihnak a let 60 i a kalhmi, a pathumnak cu a let 100 i a kalhmi bak si. Cucaah cun Khrihfabu pin siseh, kannih chungkhar in siseh, zumtu pakhat cio nih kan vision le kan goal kan i tinhmi cu cu level pathum cu level 4 i grade pathum hmanh ahcun a let 100 i a karhmi bak kha i tinh kan hau. Cu nih cun a kan ṭhanter lai. Kan ti level vai 30 kan ti ko lai cu ti a let 30 dirhmun a dirmi na a let 60 ah khan i ṭhial kan hau. A let 60 i um in a let 100 ah i ṭhial kan hau. Kha bantuk i tinhmi a fiangmi in chungkhar kar kan hlan i pumpak zong kar kan hlan, Khrihfabu kar kan hlan cun cu Khrihfabu cu ṭhan lo awk a ṭha lo. Zumhnak lei kan ṭhang hrim ko lai. Peknak lei zong kan ṭhang ko lai. Nun Khrihfa nun zong kan ṭhang ko lai ti hi tuni ah hin langhter ka duhmi cu a si. Cu thei a tlaimi a karhmi si khawhnak hnga ding caah zumtu hi kanmah tein a ngah bak lo ma kha. Minung sining in ti khawh ding pawl a si lo. Mu ti khawh ding a si lo. Cucaah cun hika a let 30, a let 60, a let 100 ah khan thei a tlaimi cu chung pakhat ah cun cu chungah cun pakhat khat tal ah cun kan um hrimhrim a hau. Cu chungah pakhat khat tal kan um lo a si si ahcun ti a piangthar lomi, a hrinthar lomi, Pathian dawtnak a fiang taktak lomi kha kan si ko lai. Kan si ko lai. Cucaah cun cu bantuk i thei a tlaimi, a karhmi si khawhnak hnga ding caah zumtu hna nih lam pakhat te lawng kan nei. Lam pakhat te lawng na ngei. Cu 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 zeidah si ti si ahcun Johan Thawngṭha dal 15 caang ngai kan hmuhmi a si. Mitsur ruang cu keimah hi ka si i a nge cu nanmah hi nan si. Ahohmanh ka chungah a um i kei zong a chungah ka um ahcun amah cu thei tampi a tlai khomi cu a si. Zeicahtiah keimah loin nan tuah khawhmi zeihmanh a um lo. Khrih chung i um lo ahcun, Khrih kha kan chung i a um lo si ahcun thei tlai khawh a si lo. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Let 30, let 60, let 100 thei tlainak hnga ding ca Khrih chung i na um lo cun na ti kho bak lai lo. Khrih kha na chung i a um lo cun na ti kho fawn lai lo. Atu nai ka chim a hmasa deuh i ka chimmi hna pawl bantukin na theih chom in na philh bak ko lai. Na theih chom in an tlau dih ko lai. Khrih chung a rak um bak kha rak hau. Mah cun kanmah hrimhrim zong Khrih chungah um hau i Khrih hrimhrim zong kha kan chungah um a hauh ve nak kha fiang taktak in Johan thawngṭha 15 dal 15 cang ah Jesuh Khrih nih a chimmi hi ti fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun Khrih chungah kan um bak a hau ti hi pakhatnak ah sawm kan duhmi hna cu a si. Khrih chungah um kan timi cu zeidah a si? Mah hihi a biapi taktakmi a si. Khrih chungah um kan timi cu hitihin a si. Khrih vel thawng lawnglawng in kei cu a nungmi ka si ko ti theih hi a si ko. Kei cu Khrih nih hin ka sualnak hi ka thianter hlah sehlaw, Jesuh Khrih nih ka khamh hlah sehlaw, Jesuh Khrih nih hin ka sualnak vialte hi ka thianter piak hlah sehlaw, hell ah a kalh ding ka si ko ti fian bak hi a si ko. Kei hi cu Jesuh Khrih nih ka tlanh hlah sehlaw, ka khamh hlah sehlaw cu Pathian hmai ah cun rungrul men bantuk mu, bai thil chia men bantuk, a ṭha hman awk a ṭha lomi rungrul bantuk, bai puan chia men bantuk ka si ko hnga timi i theih bak khi si ko. Cucaah cun Khrih hmai i nun vialte ṭhumh dih bak ka si. Nun vialte ṭhumh dih. Kan fimnak vialte Khrih hmai ah ṭhumh dih. Kan ngaihchia vialte Khrih, kan rumnak vialte Khrih ah ṭhumh dih. Kan lungpuamnak vialte Khrih ah Khrih hmai ah ṭhumh dih. Kan sining vialte Khrih hmai ṭhumh dih bak ka si ko. Bawipa kei cu zeihmanh ka si lo. Nangmah lo cun ka si kho lo. Nangmah lo hin cun kei hi cu a thi ding men ka si ko. A fawinak kan chim si ahcun ka kal ka tlunnak zongah Bawipa nangmah nih ka hupphen hlah law, ka cawl ka cangnak ah Bawipa nangmah nih thluachuahnak ka pe hlah law, keimah ti hin cun kaa cawm kho hnga lo i keimah te cun kaa zohkhenh kho hnga lo kaa kilveng kho hnga lo i atu hmanh ah hin harnak phunphun ka tong men ko hnga. Nangmah thawng tein, nangmah huhphenhnak thawng ka him a si ko, kaa lawm tiah Bawipa hmai i i bungh bak kha a si ko. Bawipa hmai i phah bak kha a si ko. Cucu Khrih chung i um kan timi cu si. Bawipa hmai i kha bantukin an nun a ṭhumhmi hna le an nun a phahmi hna kha dawkaw thei a tlai khomi cu an si cu. Kha bantuk kha thei a tlaimi cu an si. Cucu Khrih chung i ummi theitlainak ding a sinak lamte van langhter ka duhmi cu a si. Cun Jesuh Khrih hrimhrim kha kan chungah a um a hau. Cu lo cu thei kha tlai khawh a rak si lo. Mu hika zawn te ah hin Khrih chung kan chung i um timi a sullam cu zei a si ti si ahcun Khrih nih kan nun a ukmi le a monghmi kha si ko. Khrih kan nih kan nun a uk lo le Khrih nih kan nun a mongh lo a si ahcun ti kan theihmi thawngṭha bia kan nun ah zeitik hmanh ah thei a tlai kho lai lo. Caan tampi cu zei ruang ah dah kan nun ah thawngṭha bia kan theihmi kan nun ah thei a tlai khawh ve tawn lo tiah lam a ummi tete dawntu tete an um. Cu pawl cu zeidah a si ti si ahcun Khrih nih kan nun uk loin kan fimnak hna nih kan nun uk caan um ve cu. Zoh hmanh u, zeitin dah a si ti si ahcun Laitlang ah hin ka nu le ka pa hi vai an fale pawl hi kan an nu le pa nih kan fale pawl an fale pawl chimmi hi thazaang an lak kho ve lo cu. Mah cun kan khua pawl kha vai zoom in pumhnak ka tuahpi hna lai ka ti i ziah ka nu le ka pa an rak luh ve hnga lo ka ti. Ai, kawi chan nih thawngtha, kawi chan an ka ti, kawi chan nih thawngtha chim lai, zei huaha si lai lo an ti, rak lut lo cu, lut lo cu. Mah kha a rak poi ngai. Langtal ka duhmi cu si ti a caan ah cun ti kanmah kha kan lungpi kanmah lamah kan rinh tikah khan ti kan theihmi kan rinh eh nihin cu zei ngai khi an chim hoi la, chim cia khi an chim ko lai, hlan lio an rak chim lengmang mi si ko hai ti bantuk khin kha bantukin kan lungpi kha kan rinh tikah khan ti kan nun kha kha bantuk nih a uk cang tikah khan cun mino pawl ah um ṭhanmi cu si ve ti si eh tukum tutan siapa chimmi hi very reasonable si lo, practical ah a si kho lo ti bantuk khan a rak um ve hoi cu. Kha bantuk a si tikah khan cun kan theihmi thawngṭha bia kha kaw kan lungthin cu kan i lak khawh bak ti lo cu. Kan i lak ti lo cun zei thei cu dah tlai ding ha si lo mei? Kan nun uktu hmunhma a latu hi kha bantukin kan fimnak kan mah kan ritmi nih hin kaw hmunhma a lak tikah kan theihmi thawngṭha bia nih zeiti hmanh in kan nun ah thei a rak tlaiter khawh lo cu. Cu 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 tuzan ah hin, tuzan lei caan ah hin vai fian dingah thawngṭha bia nih a kan duh piakmi a si. A pahnihnak ah cun Khrih kan nun ah uktu si loin kan ngaihchiah hna si ve cu. Kan ngaihchiah hna mu. Ngaihchiah lawng lawng kan kan business lawng kha kan ruat i kan ban kan ban kan check thul aa hlei lo. Fang nga te aa zuk zong ah zei ruang dah si ti kan zo kan kawl. Ah, America hi ti ha ti ti awk rak ṭha a kan buaiter khawh ning. Lai lei ah khan zeitluk kan buai kan buai tuk lem lo cu mu. Hmuh ding zong cu lai lei kha cu a va tlawm pah i hika lei cu ah ngaihchia chawva hi a kan buaiter bak ti. Kan lungthin kha khani khan a rak lak dih tikah thawngṭha bia a rong luh nek zong khan khani khan rak tei lengmang cang cu. An i fight tikah khan a tei kho ti lo cu. Kanmah kha teitertu dingah khan Khrih lei kan rak ṭang ve ti lo cu. Zei lei dah kan rak ṭang cang ti si ahcun kha bantuk i vawlei chawva ngaihchiah kha duh duhnak nih khan kan rak tei ve cu. America hi rum kan duh dih kan zapi tin mirum tam tuk an um hna kan rum motor ṭha kan hmuh lai lei khan cun kan ngei cio lo an ngei cio lo an nuam ngai cu. Hika hin cu a poinak cu motor ṭha lo nan mong i pa tol hna nih kan motor on tuk cu a kai ti lo cu. Ma khan kan in dawi ve cang hna i lakha nan kan kaih hau ve cang cu. A lak lo dih a rak buai tuk. Zei si ti kan nun ah hin kha nih khan a kan zual tuk tikah ti kan theihmi thawngṭha bia kan nun ah rian a ṭuan kho ti lo. Theitlai lak taktak in kan i nunpi kho ti lo. A kan tei ti lo. Cucu cu langhter ka duhmi a si. A pathumnak cu Khrih kan nun ah um loin vawlei nuamhnak mino hrimhrim ahcun ti vawlei nuamhnak a dang kan si zong a si ko. Vawlei nuamhnak nih kan nun a uk a si ahcun thawng Khrih kan theihmi thawngṭha bia kan nun ah lung vei thei a tlai kho bak lo. Vawlei nuamhnak kha vawlei nuamhnak pawl pumsa duhnak te hna khi Kha bantuk lawng te kan vah kan vah cun kan theihmi thawngṭha bia cu chim hlah. A si bak khan a si kho ti lo. Level 1 hrawng khan a tang peng ko cang cu. A si bak a si thiam ti lo. Cucaah cun hi vawlei nuamhnak hna nih kan nunnak hmunhma a lak si ahcun Rom pariat a hme 13 ning in Paul nih a ti ning in cun ti nan mihring sining in nan nun ahcun nan thi lawng hika a timi cu Rom hlei pariat 13 ah timi cu nan mihring sining in nan nun ahcun nan thi ko lai a ti. Vawlei pumsa duhnak nih kan nun a uk bak ahcun ti theitlai cu chim hlah a thih hmanh kan va thih te ding si cu. Hihi hi langhter ka duhmi a si. Jesuh Khrih nih kan nun uk lo i kanmah khuaruahnak pi fimnak kan ngaihchiah le chawva rorum nih kan nun a uk mah cun vawlei nuamhnak nih kan nun a uk chung paoh cu kan theihmi thawngṭha bia kan nun ah thei a tlai kho bak lai lo ti hi tuni ah hin van fianter ka duh ko. Cu nih cun na nun ah fiannak in pe ve ko seh. Kei ka nun uktu Khrih maw a si vawlei nuamhnak dah? Kei ka nun uktu hi Khrih maw a si ka nun lamhruaitu ka nun a mawngtu hi Khrih maw a si keimah ruahnak pi dah kei ngaihchiah vawlei chawva dah vawlei nuamhnak dah a si ti hi a thar in nangmah tein van i hal ṭhan ve ko. Na ih zongah i hal pah ko, motor na mawngh pah zongah i hal pah ko, rian na ṭuan zongah i hal pah ko. A herh taktak mi a si. Kan nun a kan mawngtu taktak hi Khrih a si ding a biapi tuk. Cu lawngah thei kan tlai kho lai ti hi a dot hnihnak bantuk ah van langhter le van chim ka duhmi a si. Sau tuk pi cu si lai lo, a sau deuh si lo van ka ngaithiam te ko law. Hika zawn te ah hin vawlei ṭha i a tlami thlaici a let 30, a let 60, a let 100 ti a karhmi thlaici a si ding a biapitnak te khi langhter ka duh. Cucucu Matthai thawngṭha 24 14 in 30, Luka thawngṭha dal 19 caang 11 in 27 chungah kan hmuhmi a si i sal pathum hna bianabia a si. A bawipa pakhat um. Bawipa pakhat um i sal pathum a ngeih hna. Khual tlawng ding a si. A kawh hna i an thil ti khawh ning cio bak khan ti a pekmi hna thil um i pakhat cu 5000 a pek. Pakhat cu 2000 a pek i pakhat cu 1000 a pek. Anmah chan lio Jesuh Khrih chan lio i hi bantuk tangka 5000, 2000, 1000 a tam taktak khi si ei. A tam taktak khi si. Caṭialtu pa nih a ṭialmi pakhat cu vei a va hmaan ve hnga ma ka ti amah nih a ṭialmi si ve ko a hoi tuak ve i 1000 a pekmi pa hi ti kum 15 chung rian ṭuanmi man bak ka sin ti. Amah ruahnak kha a ṭial vemi si ko i cucu vai hi vawlei hi kanmah atu kanmah sining i vai current vai kan hmanmi khin a va tak chun in a ṭialmi te si. 1000 pekmi pa hmanh hi te kum 15 chung minung pakhat nih rian a ṭuanmi zat bak si ti. Mah kha anmah le an thil ti khawh ning cio khan a sal le kha ti a rian ṭuan tu kha a pek ko hna cu. A pek hna i thong khual a tlawng. Khual a tlawng i a rak tlun ṭhan tikah 5000 pekmi pa kha si 5000 pekmi pa kha chaw an le cio i zeidah an tuah cio ti caan saupi hnu ah a rong phan tikah cun 5000 pekmi pa kha a hmasa bik ah a rong lut. A rong lut i hitin a ti, 5000 a hmumi a sal kha a rong lut i a dang 5000 a run pek. Aa thawh i Bawipa, tangka 5000 na rak ka pek, atu cu zoh hmanh, a dang 5000 ka rak chuahpi, tiah a ti. A bawipa nih cun sal ṭha, zumh awk tlak sal, na tuahmi cu a ṭha ngaingai, tangka tlawmte na lehthalnak ah zumh awk tlak na si. Cucaah tangka tampi tawngthamtu ah kan chiah lai. Ra lut law ka lunglawmhnak hi i hrawm ve, tiah a ti. 5000 pekmi pa cu 5000 bak a dang 5000 he bak khan a rang ra a rak chuak a rak chuahpi mu. Cu tikah cun a bawipa nih a thangṭhat ning cu a pakhatnak ah ka uar tukmi cu sal ṭha a ti. A pahnihnak ah cun zumh awk tlak sal a ti. A pathumnak ah na tuahmi cu a ṭha ngaingai a ti. A palinak ah tangka tlawmte lehthalnak zumh awk tlak na si caah ti zumh awk tlak na si caah mu tangka tampi tawngthamtu ah kan chiah lai ti. A paruknak ah chim rihmi um ra lut law kan lunglawmhnak i hrawm ve a ti. A bawipa lunglawmhnak bak i hrawm ve ning khi a si. I a cu ve bantukin 2000 pekmi pa kha a rang lut ve. 2000 pekmi pa zong cu 5000 pekmi pa bantuk bak khan a dang 2000 kha rak chuahpi ve. 4000 a rak chuahpi kan ti lai cu ti. Hika zawn te ah a ti ṭhan ve. Cun tangka 2000 a pekmi cu a rak lut i Bawipa tangka 2000 na rak ka pek. Atu cu zohhmanh, a dang 2000 zong ka rak chuahpi, tiah a ti. A bawipa nih cun sal ṭha, zumh awk tlak sal, tangka tlawmte tawnghthamnak ah zumh awk tlak na si. Cucaah tangka tampi tawngthamtu ah kan chiah lai. Ra lut law ka lunglawmhnak ah i hrawm ve, tiah a ti. Hika zawn tiah a biapi taktakmi a langmi cu tangka thong nga pekmi pa a rong lut i tangka thong nga pekmi pa cung i a chimmi bia le ti tangka thong hnih pekmi pa cung i a chimmi Bawipa bia kha aa khat bak, aa khat tat bak a si. Nang hi thong nga na si deuh ca tiah tam deuh in vei a fak deuhnak le a lawmh deuhnak pakhat um lo mu. Thong hnih a lawmhmi pa le thong nga a lawmhmi pa bak aa khat bak a si. Hika zawn te kan hmuh khawhmi cu si ti si ahcun Bawipa ca i kan ti khawhmi zat cio hi tluk tein Bawipa nih a kan cohlan tinak a si. Bawipa nih thangṭhat, Bawipa min thangṭhat si ko seh. A sunglawi taktak hla na sak in na aw ṭhat set lo zong a ti. Aw ṭha pa tluk in Bawipa nih an cohlan cu. Na thiam set lomi te na tuahmi pokpok kha Bawipa nih a thiammi tluk tein cohlanmi kan si, a sunglawi tuk cu. Si lo mei? Mah cucun vai thawhlawm pek te hna zongah khel rorum tu cu si kho ve lo maw? Vai thawhlawm kan pek zong hawi tuk kan va pek khawh lo si zongah, cheuhra cheukhat zong hawi tuk kan va pek khawh lo zong si zongah, hawi dang nih thonghra an pek khawh ah kan nih thong hnih thum te a pe khomi kan si zongah, Bawipa nih a kan cohlan i a lunglawmhnak hrawm ding i cohlanmi kan sinak khan tluk rep tein cohlanmi kan simi hi a sunglawi taktakmi si. Thawngṭha a phuangtu mi hna nan pa tawlte Bawipa nih a kan cohlan i kan lunglawmhnak i hrawm ve salṭha a kan timi le inn leng ah pangpal te ti te na toih i biakinn i hmunthur te na phiah i ti na ti khawhmi nak hmun te Bawipa ca na tuahmi kanmah tluk te Bawipa nih an rak cohlan ve hna cu, rak an cohlan ve hna cu. Ka philh kho lo, ka hawipa ka chim lengmang. Kawlram ah khin Bible siang pakhat ah pa vai ca chimmi a si. Ca chimmi si. Kawlram cun voi khat lio ah ka tlun lio kan i tong i kan i ton i pumhnak ka va kal lio ah cun zeidah rak tuah ti si cun khi hni lungzi te khi a rak ven i biakinn bak kha a rak phiah len ko cu. Mah Bible siang a ca a chimmi siapa cu ka lau zong ka lau pah, biakinn nih maw darvuan an khat hnga ka ti. Ani ka van hal cu zeitindah si vei an in khat mi maw ka si ka ti. A si lo ti. A timi cu kai cu hlasak zong ka thiam lo ti. Vai a dangdang zong ka thiam sai lo, ka thiam lo mi lawng tein si ka ti khawh mi te cu biakinn thianh lawng bak ka ti khawh mi si ti. A rak i pe ko cu mah ti khan. A sunlawi tuk ning cu mu. Langhter ka duhmi cu Bawipa caah Khrih a pum a simi Khrihfabu caah hin na ti khawhmi cu um bak ve. Kan ti khawhmi cu um bak ve ko. Mu kan ti khawhmi cu um ko. Na ti le ti lo lawnglawng si ti. Kan ti le ti lo lawnglawng si. Kan i timh le timh lo lawng si. I tangka thong khat pekmi pa a hong lut ve. A hong lut ve a timi cu Bawipa a ti. Nang cu mikhep kha na si kaan hngalh a ti. Na cin lonak hmun ah khan thei na lawh tawn i na tuh lonak hmun ah khan tirawl na ṭuan tawn. Cucaah kaan ṭih i tangka cu vawlei, vawlei chungah ka va thuh. Zohhmanh, na ta kha a ning te a si ko, hihi a si ko, tiah a ti. Mah thongkhat pekmi pa cu thongkhat pek ding phun hrim a si. Lamhon a biachim hrim man lo cu. Thongkhat pek hlei hlei in ka zai in a rak thok cu. Zeiti Bawipa nang cu mikhep kha na si ti cu. Pek hlei hlei mikhep kha si ti cu a si awk bak a ti awk ka that lo cu. Micheu zumtu cu ti Bawipa nih zeitluk thluachuahnak pek len zongah a fiang lomi kan um ve cu. Ani hi Bawipa a Bawipa nih a tuah piakmi a fiang kho bak lo. Phunzai in ala ti zeitluk dawt zongah zai peng kan nu le nan si an si thiam lai lo e pa le zongah si lo mei dawt zongah zai peng a si thiam a zai zai bu nong lut ko cu hi mi khep kha na si e ti cun na cin lonak hmun ah thei na lawh tawn i na tuh lonak hmun ah tirawl na ṭuan tawn a ti hoi cu a bawipa bak kha zei si mi hrokhrol bak a chia cu mi fir khu bak a chia cu mi lu le bak a chia cu Mah khakha a bawipa cung i anih hmuh dan cu si. Cucaah cun na sining kan zoh tik khan kan ṭih e ti. Cucaah cun tangka na ka pem kha vawlei ah ka thuh i zoh hmanh hi a sining te ka rak chuahpi ko a ti. Cu tikah cun a bawipa nih a timi bia te cu zei a si ti ahcun a hme 26 ah mizaang thu a ti. Pakhatnak a mu. A pahnihnak ah sal ṭhalo a ti. Pathumnak ah a timi cu ka phun lonak hmun ah thei ka lawh tawn le ka tuh lonak hmun ah tirawl ka ṭuan tawn na hngalh a si lo mei? Cuti na hngalh si ahcun ka tangka cu bank ah pei na rak chia ding si cu a ti. A hmasa bik te cu mizaang thu, mithathu. A pahnihnak cu sal ṭhalo a ti bak mu, sal ṭhalo a ti. Ziah cuti ka sining na ka theih ah mikhep kha ka si ti na ka theih ah cu bantuk minung ka si ti na ka theih si ahcun bank ah pei na rak chiah mei ding si cu a kalhter ka hmu hnga lo maw tiah a rak ti. Cu tikah cun a sin ah khan thongkhat pekmi pa cungah khan biakhiahnak a bawipa nih a tuahmi tete nu. Cucu zei a si a pakhatnak ah tangka kha a sin in la law a ti. Chut u ti bak kha si ko. Chut u ti si ko. A sin khan la u a ti bak ko. Zei ruang dah a ti ti sia tu ni ah hin hi te hi tlawmpal langhter ka duh. Ka hawipa pakhat um i guitar tum a thiam ngai mi rak si. Thiam ngai si pa cawk si ve ko. Voikhat kan i to caan sau nawn pi hnu kan i tong. Ah nang cu an Khrihfabu ka pumna nang cu lai lei ah khan music rak thiam tuk mi na si i guitar tum te hna thiam tuk na si. Khrihfabu ah na tawng ti maw vai hi na tum ti maw tiah ka ti cu guitar. Ka tongh lo dak sau tu cang ka philh dih cang ti. Ka philh dih cang ti. I a tongh ti lo tuk tikah khan a philh dih ko cu. A lo bak hi si. Mah kha langhter ka duhmi cu nan thiammi nih khat Bawipa ca i nan chuah lo cun ti. A lo dih lai ma kha. Hla khi sa lo, hla hlawm pa aw thla lam pa mi na si ko hnga. Hla saknak i tel bak hlah man a hnu a sak na sa kho ti ai lo. Zei huaha man khi na si ti ai lo. Na lo tlau chin thluahmah ko lai. Aa pe mi hna ko chap chin an rak si cu. Aa pe lo mi ko lak piak kan si an hnu ah cu a zeihmanh um ti lo cu. Um lo bak khi kan tang cu. Salomei hika zawn te hin anih cu zei si ti sia lak piak u ti bak si ko. A tangka kha a sin lak piak u a ti. Cun a ngeimi pa tu kha chap chih u a ti. Bawipa ca i aa pemi hna chap chih kan rak si cu. Chap chih bak rak si mi khi. Ti deuh deuh ah khin a ra deuh ti deuh a ra deuh deuh. Mah kha langhter ka duhmi a si. Cun a van ti rihmi cu zei a si ti si ahcun amah cung i biachimnak bia a chimmi biachahnak a ngeihmi te hi sal santlai lo pa hi ti leng khuamui lakah va hlonh u a ti. Khuamui lak bak ah va hlonh u a ti. Cun khika ah va ṭap seh a ti rih hoi. A ti rihmi hoi cu a cangval rial len seh a ti. Leng ah hlonh. A hlonh bang hlonh mu a phaisa vialte chu dih. Leng ah hlonh va ṭap seh. A cang aa rial seh. Zeidah si ti si ahcun cu thong khat pekmi pa te kha ti thong hnih pa thong nga pa pekmi bantuk tein rian rak ṭuan ve seh law thong khat te zong rak chuahpi seh law thong nga pa thong hnih pa conglawmh bantuk rak conglawmh ve ding a si ko cu. Sihmanhsehlaw anih cu zeitindah um ti si a ti lo law law lo mei a ti lo law law bak khi si. Ti lo law law hi Pathian nih a rak duh bak lo. Zeihmanh tlai lo hi Pathian nih a rak duh bak lo. Zeihmanh tlai lo hi Pathian nih duh bak lo. Khrihfabu caah salomei Khrihfabu nih Khrih pum si cu mu. Khrih pum caah Khrih pennak caah zeihmanh rak ti lo hi Bawipa nih a rak kan duh piakmi a si lo. Thongkhat pa kong he tam deuh chim ahcun thinhunnak si. Thongkhat pa kong tam deuh na chim si cun an thin hun dang hna lai. Zei ruang ti si keimah ka si rua keimah ka si rua te ti ti thinhunnak si cu. Cuzan thongkhat kong pa cu za seh ti kan chim ti lo hi vial si seh. Langhter ka duhmi cu si ti si ahcun Bawipa caah zeihmanh tlai lo timi hi ti a rak si kho bak lo. Bawipa nih a rak kan duhpiak hrim bak lo. A rak cohlang kho bak lo. Cucaah cun tuzan lei thawngṭha bia aa hrawmmi vialte hna zeiti tal dah Bawipa nih na ti khawhmi cu um hrim cu kha na ti khawhmi cungah khan a ti kho taktakmi pa bantukin nu bantukin cohlan ding ni si zong na fiang cang. Cucaah cun zeidah ka ti ve lai? Bawipa pennak caah zeidah kaa tel ve lai ti hi thawngṭha bia nih fiannak kan pe cio ko seh. A biapi taktakmi a si. Thei pakhat hmanh tlai lo bak hi cu a rak si kho hrimhrim lo ti hi tuni ah langhter ka duhmi a si. Rak ṭhut ko hi cu a rak si kho bak lo. Timi te cu rak ngaih ve hrim a hau. Rak i pek ve hrim hau. Kan ti khawh bi um hrimhrim. Pathian pennak ca le Khrihfabu ca ṭuan ding a tam tuk si. Nan nih hoi hna cu ka nan hruaitu an fit tuk tikah vision an in chiah piakmi hna le planning an ngeih piakmi hna a ṭha tuk. Atu gym pi nan sak cuahmah mi si. A dangdang tete bei Kawlram lei siseh a dangdang Pathian pennak kauhnak rianṭuan ding tampi an in kalpi hna tikah tel khawhnak lam tam tuk nan ngei. Lam tam tuk aw na tel duh tel duh lo lawng si ko. Na ṭhu sawsawh lai maw? Na ṭhut sawsawh a si sia cun Bawipa nih a ka duh piak lo ti hi ni ih pa zong va ruat tuah. Motor na mongh pa zong va ruat tuah mu. Na chawh pa zong ah va ruat tuah. Rian na ṭuan pa zong ah rak ruat tuah. Kei Bawipa ca zeihmanh lo pin ka um maw? Zeihmanh tuah lo pi bak hin ka um ko maw ti hi thawngṭha bia nih Pathian nih fiannak kan pe cio ko seh. Cuti sia a donghnak lei ka van kal cang lai. Zei thei dah kan tlai lai? A biapi tuk ti. Zei set ka tuah lai ti awk a hngal lo kan um pah ve tawn cu. Zei set dah kan tuah lai, zei thei dah ka tlai lai timi kha a donghnak lei ah van langhter le van chim ka duhmi cu a si. Galati ngan panga me 22 chung kan hmuhmi cu zumtu hna nih kan nun i kan theihmi thawngṭha bian thei tlaiter a kan duhmi cu dawtnak a si ko. Pakhat le pakhat dawtnak bak kha a si ko. Cucaah cun Khrih thawngṭha nih hin dawtnak thei tlai dingah a let 30, a let 60, a let 100 tlai dingah a ka duh piak ti i ṭinpi hna a si. A pahnihnak ah lungsaunak, lungsaunak kan lung hi a tawi tuk tawn i kan lung hi a tawi tuk tawn i kanmah zong kan nan pa le zong kan lung a tawi, kan nu le zong nan lung a tawi caan um ve, kan fa zong kan lung a tawi cio cun lung tawi lawng te i ton cun zei thil hmanh khi a kal kho ti lo, a kal pi kho bak ti lo. Lungsaunak zong hi a rak biapi ve cu. Hi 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 kan theihmi thawngṭha bia nih lungsaunak a let 30 le 60 le 100 in vei tlaiter a kan duhnak nih hi langhter ka duhmi a si. Cun zaangfahnak, midang cung i zaangfahnak, a har a sami hna cung i zaangfahnak, harnak a tong cuahmahmi kan miphun tam tuk si lo mei? Zaangfahnak kan pawngkam ah, lamkam ah ei awk ngei loin amah te vak a vakmi tete zong an um len. Khrihfabu Philadelphia ka ṭuan lio ah ka tuahpimi hna ka philh lomi cu si ti si ahcun homeless pawl rawl pek hi kum khat a voi khat te kan tuah. Mah kha kha kan i khon kan i khon kan i khon ni Christmas ah khin Jesuh laksawng timi kha bawm pin kan chiah i Jesuh laksawng kan chuah hna lai kan ti. Jesuh laksawng kan chuahmi bak kha homeless pawl kha hamburger le pizza kan dang hna dang pawl kha an du an i nuam taktak ve khi si. Kum chial te ra ding khin an kan bawh cang. Langhter ka duhmi cu kha bantukin zaangfahnak, midang cungah zaangfahnak kan ngeih khawh nakhnga ding ca, nun kan neih khawh nakhnga ding ca khan thawngṭha bia kan theihmi hna nih theitlai tal a kan duhmi cu si. A let 30, let 60, let 100 a vong um rih. Ṭhatnak mu, ṭhatnak, midang cung i ṭhatnak tuah te hna hi thawngṭha bia kan theihmi nih a kan pek lo cu a hrang ngai cu. Vui khat na tuah lai i ah vui hnih vui thumnak cun a si cawk ti lai lo tinak si cu. Sihmanhsehlaw Pathian thawngṭha bia nih thazaang aan pekmi in Khrih na chung i ummi in na tuah a si si ahcun pehtlai thliahmah tein na kalpi khawh lai. Zumh awk tlakmi sinak, toidornak, mah le mah i tei khawhnak te hna kha bantuk pawl kha kan caah thawngṭha bia nih thei tlaiter a kan duhmi cu an si. Kha hna pawl kan nun ah thei a tlai si si ahcun ti cucu vancung pennak hi vawlei cungah kan tep timi cu si ko cang. Chungkhar ah kan tep timi cu si ko cang. Cu pawl cu tampi fiang lo in ka chim ti lai lo. Pakhat te van nauh ta ka duhmi cu peknak theitlai zong kha si. Peknak lei mu cheuhra cheukhat hai ti siseh, mah cun thawhlawm te hna, thawhlawm America ah hin vei ka kalnak tete zong ka aupi pah lengmang mi cu si ti si ahcun thawhlawm a khawltu hna nih thawhlawm rel tikah fangkhat ca hi cu um ti hlah seh law ṭha. Kan fale tete nih fangkhat an ṭhehmi cu anih cu rian ṭuan lo cu poi lo cu ti. Nu le pa cu America te hna phak hnu i fangkhat thawhlawm ṭheh a si thiam ti bak lo, a si thiam ti lo kha. Vai evangelist cheu cun an chim cu, fangkhat ṭhehmi kha rak lak pah ṭhan ti la nan la ngam ai lo, nan chuah tak dih lai timi khi a hmaan pah cu. Cucaah cun ṭhan ve kan hau cu si lo mei? Let 30, let 60, let 100 ti bantukin o upa cangmi, rian ṭuan cangmi cun fang nga, fang hra, fang 20 te tak kan i ṭhial hna lai. Cu nih cun pei a kan ṭhanter lai cu si lo mei? Cu nih cun pei a kan ṭhanter lai cu. Peknak lei hrimhrim zongah, cheuhra cheukhat peknak lei zongah kha si ko. Cheuhra cheukhat peknak zongah hmaan tein cheuhra cheu hnih ah, cheu thum ah, cheu li ah, cheu nga tiah ti tiang tiang kha cu Bible ning a si ve lo e. Kha tiang tiang cu vau forh len ding kha ka ruat tuk lo. A dang tein kan ti khawhmi cu um ve ko lai. Sihmanhsehlaw cheuhra cheukhat cu hmaan te bak kan kal ding a si. Bible ning te bak a si i zoh u law, peknak zei ruangah a donghnak lei ah ka van chim ti si ahcun, thong nga pekmi pa, thong hnih pekmi pa nih an tuah, an rak chuahpimi cungah a bawipa nih lawmhnak chim bak ko cu. Salome Cucaah cun kan pekmi cung hrim zong hin Bawipa nih sal ṭha zumh awk tlak a rak kan ti ve bak ko cu. Cucu kan thazaang siseh ti hi sawm kan duhmi hna si. Tuni a rami vialte hna thei a tlaimi zumtu kan si khawh nakhnga ding caah Khrih chung i kan um lo cun a si kho bak lai lo. Khrih zong kan chungah um lo cun si kho bal lai lo. Cun a pahnihnak ah Khrih caah Bawipa caah zeite tal tuahmi kan ngeih lo si cun Bawipa nih a kan duhpiak bak lo hi. Na ti khawhmi um, ka ti khawhmi um. Kan ti khawh zat cio in Bawipa nih cohlanmi kan si. Kan theihmi thawngṭha bia kan zapi ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tu ka van dir tik zongah hin phungchim lai ah introduce kan tuah tawnmi kha tuah ti lo dingin Dr. Chan Chung Mei ka hmai ah zaangfah tein rak chuak law atu ah hin introduce ka tuah lai phungchim lai ka camah tein kai te ko lai kan si Dr. Chan Chung Mei hi kan Laimi nih kan bochan taktakmi kan pa pakhat a si i a zeidang ka chim hlan ah hi a cauk te hi Mirang holh a ṭialmi si le kan fale Mirang holh a rel khomi nih cun nan duh ko lai tiah ka ruah pah mah kha te kha ka van chim duh. A cacawnnak hi tanglei in ka van thok ko lai i Chin Christian College ah bachelor a dih i cu hnu ah Rangoon MIT ah master a dih i mah hnu ah Master lawngte ka van chim hmasa lai. Princeton ah master a dih i cun Philadelphia ah master theology a dih ṭhiamṭhiam i cun Philippines ah Doctor of Master Secretary le Doctor of Minister Ministry mu a dih ṭhiamṭhiam. Cun Union Theological Seminary Philippines ah si mu ma kha pakhat kha. Cun Philadelphia ṭhiamṭhiam ah hin atu a hnu bik a tuahmi hi New Testament scholar si le New Testament hi Bible cathar kan ti ko lai cu. Bible cathar atu Dr. Hre Kio te pawl an kan pale pawl an cawnmi khi si. Amah hi tlamtling tein PhD a kan lak piak i nizan ah a kan cawnpiak tik zong ah hin anih cu Khrihfabu hruainak lei zong ah doctor a ngah. Cun New Testament Bible cathar lei zong ah khan doctor a ngah. Doctor pahnih a ngahmi hi amah hi si. Le kan bochan taktak ca thiam lawng si lo ca zong ai zuam. Ai biatak mi a si lawng si loin bochan awk tlak kan cawnpiak tik zongah anih cu khoika a cawnpiak tik paoh hin ṭha tein ca te a kan chuahpiak lengmang mi a si le tuten ah hin kan sin te a rat tikah hin kan i hlawk taktak a kan cawnpiak mi kha ṭha tuk le paper kha zei kan ti lai a duhmi cu kan in phitpiak ṭhan hna lai ka zung khan ah ka chiah i copy kan in tuah piak peng hna lai rel peng khawh ding in rel ṭhan rel duhmi caah kai kho lomi hna nih khan rel nan duh ko lai ti kha ka vun ruahmi si. I amah kong chimnak caah tlawmpal te van chim ka duhmi zei dah si ti si ahcun Rangoon i master ka tuah lio ah hin language pahnih ka rak la ve. Language pahnih ka la le pakhat cu Hebrew si le thlathum ah ka drop a har tuk le cun Greek he lesson tarif 4 tiang hi ka cawng ka lim ve. Le atu amah kong ka chim duh caah ka chim duhmi si a har ning he subject pahnih subject pakhat tluk si. Le PhD an tuah cio cio tik zong ah hin atu ah ani a tuahmi hi language requirement an si. Greek kha tampi tuah a haumi si tikah a re thei taktak a study mi hi very heavy si language requirement tampi um tikah tuten ah hin amah nih chuak lak in a kan chuah piak tikah hin kan zumh ning kong zong hmailei Khrihfabu kal ning kong zong Bible kal ning si zongah Khrihfabu hruainak lei a doctorate ngah lawng si loin khatalei ah New Testament scholar si tikah ke kan ram le kan miphun nih a herhmi Khrihfabu nih ke biblical in Bible in kan khuaruah ning a pialmi tete zong khi tampi a kan remhpiak khawh lai ti khi kan i ruahchan i CBC USA ah hin kan pa pakhat bantuk kan chiah cang cun amah hi very resource person na kan chiah i kan ram nih a herhmi kong zongah zeidang zeidang zongah paper tin ding tete zongah amah hi kan bochan takmi si atu current ah hin The Chin College zongah hin atu faculty member a si atu i kan form tharmi CBCUSA nih The Chin College zongah hin cun a rianṭuannak he pehtlai cun MIT Myanmar Institute of Theology timi hi Rangoon ah Kawlram ah cun a ngan a ṭha bik siang an si a sang bik si kanmah Bible sianginn lei caah cun mah ah hin professor a ṭuan i New Testament professor a si ti kha mah kha te kha Cun a karlak ah hika hin Philadelphia pastor a ṭuan. Pastor a ṭuan hnu ah atu hi Emmanuel Chin Baptist Church kanmah he kan min ai khat Ohio nih an lak i atu hi an vun kan thlah piak le anmah Khrihfabu cung zong kan i lawm taktak si ti kha van chim ka duhmi si le a dang ka hrelh sualmi a um si le amah nih rak chap ṭhan te ko seh law tuten ah caan na kan pek tikah hin kan lawm tuk nangmah sau deuh phungchim kha kan i ngaih tuk caah khan zeidang program kha tawi deuh in kan vun ti i nangmah nih ṭha na ti ning in thawngṭha na kan chim tik zongah na serem ning paoh tein nangmah nih kan chim te ko ti te kha welcome nak kha ka van duhmi si ka lawm ka lawm kha cu vial si ko seh.